Bonjour à tous, marhaba bikoum dans cette vidéo. Donc, je vais faire un autre exercice, c'est l'exercice numéro 9. Et je vais faire soit LC ou soit RLC. Ok? Donc, l'exercice 9, je vais dire un condensateur de capacité C égale 10 microfarads est chargé avec un générateur maintenant entre ses bornes, une tension U0 égale 3 volts. Premièrement, calculer la charge du condensateur et l'énergie qu'il a emmagasinée. Bien sûr, là, il y a la charge اللي ولات عند الكوندنساتور من بعد ما كمل الشارج نتاعو اوكي والانرجي اللي لمها à la fin de la à la fin de la charge. Donc لهنا normalement la charge Q de T نعرفوها اللي هي égale C fois UC de T. Et donc إذا كان si on appelle donc Q0 donc soit par exemple نقولوا هكا soit Q0 la charge donc la charge du condensateur à la fin de la charge. Bon. Ou EC0 هي l'énergie du condensateur à la fin de la charge. Ok? Voilà. Donc là, Q0 شنو باش تطلع هي باش تطلع C fois UC final اللي هي U0 معناها التنسيون فينال باش ياخذها الكوندنساتور هي U0. Donc هذا إذا كان نعملوا ابليكاسيون نيميريك باش تجينا 10 fois 10 moins 6 multiplié par 3 تطلع 30 10 moins 6 اللي هي نجمو نكتبوها 3 fois 10 moins 5. L'unité c'est quoi? Coulomb puisque c'est une charge. Ou tawa l'énergie du condensateur EC0. Donc c'est égal à quoi? Du coup c'est égal à 1 demi Q0 carré sur C. Ok? Donc c'est égal à quoi? Application numérique. 1 demi fois Q0 qu'on a 3 10 moins 5 au carré divisé par C اللي هي 10 fois 10 moins 6. Et donc ça fait 1 demi هي 0,5. 3 au carré تطلع 9. 10 moins 5 au carré تطلع 10 moins 10. Divisé par 10 fois 10 moins 5 هي 10 moins 5. Ok, donc عندي 0,5 fois 9 هي 4,5. Ou 10 moins 10 sur 10 moins 5, ça fait 10 moins 5. L'unité joule. Donc si je résume, donc qu'est-ce que j'ai? عندي Q0 هي 3 10 moins 5 coulomb. وعندي l'énergie du condensateur EC0 هي 4,5 10 moins 5 joules. Donc voilà. Et ça, c'est notre résultat. Voilà. Très bien. Ensuite, petit 2, ce condensateur chargé est déconnecté du générateur, puis relié à T égale 0 aux bornes d'une bobine d'inductance L égale 0,1 Henry. La résistance totale du circuit est pratiquement nulle. En gros, on a un condensateur chargé, on peut le mettre dans un circuit, on peut le bobine, puis aller un circuit LC, mais il y a amortissement. Ok, donc, on a normalement des oscillations libres non amorties. Donc, faire un schéma du montage, dessiner donc qualitativement ce que l'on observerait sur l'écran d'un oscilloscope branché aux bornes du condensateur. En gros, le schéma. ونرسموا له en fait شنو الكورب اللي باش تطلع لنا au bornes du condensateur. Donc deuxièmement petit a le schéma interne c'est quoi? C'est très simple. Donc on dit un condensateur, on dit une bobine. Donc le condensateur il est initialement chargé donc نرسم لهنا plus ici et moins de l'autre côté. Donc إذا كان ناخذ le sens positif du courant par exemple ناخذ dans ce sens là. OK, c'est un courant arbitraire hein, c'est pas forcément مش معناها sens réel نتاع الكورون اللي باش يخرج. دونك لهنا باش تطلع لي التونسيون UC ولنا باش تطلع لي سي alors dans quel sens. donc اذا كان الكورون يدور هكا hop donc التونسيون باش تمشي في العكس. دونك لهنا اللي هي UL la tension de la bobine. OK, donc هذا هي السيركوي نتاعنا. وتوا قال لك شنو اعطيني لا تونسيون معناها كاليتاتيفمون. اش معناها كاليتاتيفمون؟ معناها با فورسيمون ما تعطينيش معناها بالضبط لي فالور معناها exactement la courbe كيفاش تجي معناها عطيني الفورم نتاعها à peu près. OK, donc لهنا الكورب نتاع UC حسب رايك باش نرسموا la tension aux bornes du condensateur puisque c'est un dipôle donc LC
شنو باش يكون معناها هاد les oscillations باش يعملها الكوندنساتور c'est des oscillations non amorties. Voilà, donc نرسم هكا. donc لهنا نحط T نكتب UC de T. اوكي دونك لا اول حاجه لازمنا نعرفوها اللي هو لازم يبدا من الماكس. دونك اذا كان نحط الماكس اللي هو سواء تكتب 3 فولت سواء تكتب U 0. دونك لا باش نحط فوالا U 0 ايكال 3 فولت. دونك هذايا لو ديبار. علاش؟ خاطر الكوندنساتور من الاول il est complètement chargé وعنده une charge égale une tension pardon égale 3 فولت. دونك اذا كان من الاول ما تحطلوش هذه égale 3 فولت ينقص لك دي بوين. اوكي دونك هذاكش معناه كاليتاتيفمون معناه تحطي الحاجات لي بلوز امبورطونط معناها اللي نعرفوهم بالمسبق من غير ما نعملوا حتى كالكول نعرفوا قداش ايغال. دونك لا نعرفوا اتي ايغال 0 التونسيون باش تكون 3 فولت ومن بعد نعرفوا اللي هي باش تمشي وتهبط اللوطه هكا حتى توصل مينيموم كي ايغال اوسي ا كوا موان 3 فولت. لازم نحطوا لهنا اللي هي موان 3 فولت ومن بعد نطلع ولازم نطلع لهنا للماكس اللي هو يكون في نفس النيفو 3 فولت. سي تري امبورطون. Voilà. Bien sûr, انتم ترسموها مستوية أكثر. donc تاخذوا par exemple ما نعرفش لهنا par exemple 1 carreau ولا 2 carreaux. donc تعملوا فيه ال 1 quart de la période ici. من بعد 2 carreaux أخرين لهنا pardon. donc 2 carreaux أخرين تعملوا فيهم l'autre quart لهنا et ainsi de suite. تبقى تعمل en fait de telle façon أني البريود من هنا لهنا تطلع إيجال بريود من هنا لهنا. معناه ما يبداش عندك لهنا دي تروك رابروشي ومن بعد دان كو تولي كبيره يولي ما عادش سينيال معناها بيريوديك هكاك. اوكي دونك سي تري امبورطون انكم ترسموا فوالا سي ان سينيال سينوزويدال عنده اون بيريود بيان ديفيني. شوفوا لهنا باغ اكزومبل بيسكو قال لنا كاليتاتيفمون جو سوي با اوبليجي باش نعطي البيريود اكزاكت باش نطلع البيريود معناها هذيا ما نعرفهاش انا قداش البيريود. مي لو بلوز امبورطون اني نحط البيريود لهنا اللي حطيتها من الاول لهنا تكون هي بيدها البريود لهنا ما نجيش نمشي ونبدلها. لازم لو ماكسيموم هذا يكون هو بيدو باش نفسر له باش نفسر ان فيت البروف اللي انا جي كومبري اللي هو سي دي اوسيلاسيون نون امورتي. واضح؟ لازم الماكس يبدا من هنا ويمشي ويهبط. ما تحطليش مثلا يبدا من هنا ويطلع ولا من هنا ويمشي ويطلع ولا فوالا. اوكي دونك سي سا ان فيت سكي شنو حاب ان فيت البروف enfin شنو حاب في l'exercice. Très bien, donc petit b, donner une interprétation énergétique du phénomène. Alors, شنو هو l'interprétation نتاعنا نتاع l'énergie؟ معناها en groupe باش نقولوا شنو هو السبب نتاع هاد les oscillations هذوما؟ Eh bien, السبب tout simplement, c'est les échanges mutuels et intégral d'énergie بين الكوندنساتور والبوبين. Donc لهنا les deux mots clés, c'est des échanges mutuels et intégral. اش معناها intégral؟ معناها كاملة من غير حتى perte. اوكي دونك اذا كان ما تحطش لو مو انتغرال ولا ما تحطش لو مو سون بيرت دونك لهنا لا ريبونس نتاعك ناقصه. دونك فوالا دونك فوالا دونك لي زيشانج ولا لي oscillations électriques libres dans le circuit LC sont dus à des échanges mutuels et intégral de l'énergie entre le condensateur et la bobine. Ok? Donc là, le condensateur initialement كان une énergie et du coup il va يبدا يمشي يخسر في l'énergie نتاعو يبدا يعطي فيها للبوبين. Ok? Très bien. Donc avec l'interprétation énergétique. Ensuite, donc petit c, établir l'équation différentielle régissant l'évolution temporelle de la tension instantanée UC au banc du condensateur. Donc on a le circuit interne لهنا. نجمو ناخذو une maille par exemple لهنا. Voilà, ناخذ هذه par exemple نقول la maille 1.
ونقول dans la maille 1 عندي la tension UL plus la tension UC qui est égale à 0. Voilà. Donc dans la maille, donc question petit c, dans la maille 1. عندي donc UC plus UL égale à 0. Donc l'UC ما نبدلها بحد شيء puisque يحب l'équation différentielle en UC. الحاجة الوحيدة اللي لازم نبدلها هي UL. Donc لازم نظهر فيها l'UC. Donc نقول or UL égale L fois dérivée de I par rapport au temps. باقي ما وصلتش لهنا عندي I ما عنديش UC. Et l'I شنو égale هي égale C fois dérivée de UC par rapport au temps. Et donc lorsque tu fais ces calculs là شنو باش تلقى à partir de là. Donc l'UL est égal L fois dérivée par rapport au temps de qui? I قلنا C fois dérivée de UC par rapport au temps. Donc le constante C هذه نجمو نخرجوها من الدérivée تولي L fois C باش تولي الدérivée de la dérivée. OK? Donc c'est égal LC d carré de UC par rapport au temps. Et voilà. Donc هذيك l'UL. Donc شنو تعطينا l'équation différentielle نتاعنا تعطينا لي UC plus LC d carré de UC par rapport au temps égale à 0. Donc c'est une équation différentielle en UC. Donc نجم نحبس لهنا. Mais نجم زاده نحسنها شوي enfin نحسنها entre guillemets. Mais en gros اللي نقصدو اني نقسم partout là LC باش تبقى الديريفي كاري مش مضروبه في حد شيء. Donc LC هذه تاعها تبقى dérivé carré de UC sur dt au carré plus 1 sur LC. Donc باش تولي لي هكا d carré de UC par rapport au temps plus 1 sur LC UC égale à 0. Donc avec notre équation différentielle معناها كتبناها sous une autre forme. Alors la question suivante شنو يقول quelle relation doit lier la période propre T0 C et L pour que la solution de cette équation différentielle soit UC de T égale UM معناها Umax sinus oméga 0T plus phi. معناها en gros قال لك باش تكون UC de T هذيك Umax sinus oméga 0T plus phi شنو هو الكونديسيون شنو هو الريلاسيون اللي لازمها تكون بين T0 و C و L. اوكي بون نحن نعرفوا لي T0 لازمها تكون دو بي راسين دو LC مي باش نحسبوا روحنا ما نعرفوش باش نمشيو نعملوا لي كالكول. دونك شنو نقولوا du coup voilà D. Donc باش نجم تكون هذيك solution donc UC de T هذه égale UM sinus oméga 0 T plus phi باش نجم تكون solution لازم كي نعوضها في l'équation différentielle هذه ولا هذه لازمها كي نعوض لهنا بلس هذه لازمها تطلع ايجال 0. اوكي فوالا مي هو en fait يحبها تكون سوليوشن دونك فورسيمون لازمها تكون ايجال 0 ابارتير من هذا باش نطلع هنا لي زانكونيو. دونك شنو باش نقول نجي باش نعوض نلقى روحي لازمني نحسب الديريفي كاري. دونك نبدا نحسب في الديريفي بروميير ديجا ديريفي دو سي بارابور au temps. Donc là, j'imagine وليتو تعرفوا تحسبوها facilement. Donc ça fait Umax oméga 0 fois cosinus de oméga 0 T plus phi. Ou dérivée seconde, donc d carré de UC par rapport au temps, هي donc Umax fois oméga 0 carré fois moins sinus oméga 0 T plus phi. Ok. اللي ما يعرفش كيفاش يحسب الديريفي il peut poser une question ولا يرجع يشوف الكور نتاع dérivation des fonctions trigonométriques ولا يشوف tout simplement الكور اللي عملته على le signal sinusoïdal. Donc là نلاحظوا اللي Umax fois sinus oméga 0 T plus phi en fait هي هذه. donc هذيك الكل نجم نعوضها ب UC de T. donc باش تولي لي égal regardez donc égal moins oméga 0 carré وهذيك الكل باش نعوضها ب UC de T. et donc كي نمشي نعوض في l'équation différentielle donc كي نعوض في l'équation différentielle باش تولي عندي moins oméga 0 carré UC plus 1 sur LC UC égale à 0. Donc إذا كان ناخذ UC en facteur تولي لي moins oméga 0 carré plus 1 sur LC égale à 0. Donc là هذه في هذه égale 0. Donc soit هذه mathématiquement soit l'UC égale à 0 soit هذه égale à 0.
sauf que d'un point de vue physique la tension UC نتاع الكوندنساتور ما تنجمش تكون ايجال زيرو خاطر اذا كان ايجال زيرو فما مشكل معناها ما فماش فينومين فيزيك معناها لا ثم لا tension في الكوندنساتور لا فما دي شارج لا فما واحد لا حتى شيء alors que c'est pas ça en fait نحن عندنا ان فينومين فيزيك قاعد يصير دونك اليو سي عمرها ما تكون ايجال ا زيرو دونك فورسيمون هذه هي اللي ايجال ا زيرو دونك à partir de ça نجم نكتب اللي moins oméga 0 carré plus 1 sur LC égale à 0. Donc, oméga 0 carré égale 1 sur LC. Et au final, oméga 0 égale 1 sur racine de LC. Très bien. لقينا باش نجم هذه تكون solution لازم oméga 0 égale oméga 0 تكون 1 sur racine de LC. Bon, هذه اللي لقيناها في الكور. Sauf que هو لهنا مش هذا اللي طالبه هو طالب relation بين T0 وال L وال C. Et donc واحد دونك يعرف لي فورمول نتاعو باش يقول اوكي دونك اوميغا 0 اوميغا 0 نعرفها هي تكتب 2 بي سور تي 0 واذا كان اوميغا 0 لقيتها لي 1 سور راسين دو ال سي اي بيان تي 0 ما تطلع كان 2 بي فوا راسين دو ال سي اي لا اون ا تروفي لا فورمول بيان سور شكون مش باش يلقى الفورمول اللي ما يعرفش اللي اوميغا 0 تكتب 2 بي سور تي 0 اوكي très bien. Ensuite, donc petit e, déterminer les valeurs de la tension maximale UM et la phase initiale phi. Alors, donc E. Donc la tension UM c'est quoi? En fait, c'est l'amplitude du signal sinusoïdal. Donc UM en réalité c'est quoi? C'est UC max. C'est la tension maximale au bornes du condensateur. اللي هي متنجم تكون كان U0. خاطر التنسيون en fait maximale في l'oscillation تاع ديبول LC هي بعد التنسيون اللي خداها الكوندنساتور من الاول من بعد ما شارجيناه. نحن شفنا كي شارجيناه خدا تنسيون U0 اللي هي التنسيون تاع الجينيراتور. Donc UM c'est égal à donc là نجم نكتبوا UM égale U0 égale à 3 volts. Donc هذه الأولى. الثانية la phase donc la phase initiale phi هي اسمها phase initiale donc déterminée donc elle est déterminée phi est déterminée grâce aux conditions initiales. Donc les conditions initiales شنو يقولوا لي دونك هذه حاجات كلاسيك ديما تتعاود دونك لازمكم توليو اليز ديما الفاز في نطلعوها باللي كونديسيون انيسيال دونك انيسيالمون شنو نعرفوا اللي لا تونسيون يو سي ا تي ايغال 0 ريتو علاش نقولوا كونديسيون انيسيال خاطر ا تي ايغال 0 ا تي ايغال 0 نعرفوا اللي تونسيون سي ايغال للتونسيون ماكسيمال اوكي اللي هو لهنا مسميه يو ام اوكي مي نعرفوا من ناحيه اخرى يو سي دو تي ايغال 0 اذا كان ناخذوا ليكسبرسيون نتاعو لهنا السوليسيون نعطيها لنا ونعوضوا التي هذه باغ زيرو معناها باش نعوضوا التي هنا باغ زيرو باش تولي اوميغا زيرو فوا زيرو هذه كل تطلع زيرو دونك باش تولي سينوس دو في واضح اي دونك باش تولي ا تي ايغال زيرو يو سي دو تي ايغال زيرو ايغال يو ام فوا سينوس دو في دونك شو وليت عندي يو سي دو تي ايغال زيرو ايغال يو ام اي يو سي دو تي ايغال زيرو ايغال يو ام سينوس في اي دونك هذا شو يعطيني لي UM égale UM sinus phi, c'est-à-dire que sinus phi égale à 1. وشنو هو l'angle اللي sinus نتاعو égale à 1 et bien phi c'est égal à pi sur 2. Voilà, donc هذه الفي نتاعنا وهذه حاجة normalement censé تكونوا تعرفوها علاش خاطر un signal sinusoïdal donc là comme ça, qui est représenté par une formule faite de la forme de حاجة quelque chose, U max sinus quelque chose. Donc là, كيبدا عندك sinus وتبدا من الماكس وهي هابطة. Donc لهنا directement تفهم لي الفاز هي بي sur 2. اوكي إذا كان ما تعرفش الحاجات هذيا ننصحكم encore une fois ترجع للكور على دونك على السينيال سينوزويدال بريسك وليت في كل فيديو نذكر به بوركوا باسكو سي تري امبورطون ان فيت هذاك هو اللي يفسر لك برشا حاجات ويخليك تولي عندك تعرف بالمسبق شنو لازم تكون الفاز نتاعك شنو فبرشا حاجات ان فيت تفهمهم تري بيان دونك لا طلعنا لي زانكونيو نتاعنا
شنو المطلوب توا troisièmement pardon فما la question F مازلنا ما عملناهاش question F. Donc la question F شنو هو طالب exprimer en fonction de T0 les instants pour lesquels l'intensité du courant électrique est maximale. Ok, donc là normalement le courbe متاعنا elle est comme ça. Donc هكا. Alors باش نبدا نرسم اليو سي دو تي من الاول. هو حاجته بالكورون مي انا باش نرسم اليو سي. دونك نفرض يو سي نتاعنا سي كوم سا. دونك ستا سينيال سينوزويدال تبدا من الماكس وتقرب وتهبط من بعد تعاود ترجع. اوكي. كيل سون لي انستون اللي اليو سي ديجا تبدا فيهم في الماكس. لي انستون اليو سي تبدا فيهم في الماكس. عندي الانستون ا تي ايكال 0. دونك ا تي ايكال 0 اليو سي تبدا في الماكسيموم تاعها. ا تي ايكال كومبيان لهنا l'instant ذي égale à la période propre T0. Donc تشوفوا لهنا هذه c'est une période donc من الماكس للماكس. donc هذه c'est une période. donc لهنا البريود هذه du temps c'est T0. donc تولي عندي الماكس الاخر. ومن بعد après une autre période يولي عندي ماكس اخر. donc هذه 2T0. après une autre période يولي عندي ماكس اخر 3T0. donc en gros l'UC donc l'UC de T tous للماكس نتاعها وقتاش وقت اللي les instants T في les instants T اللي هما de la forme K fois T0 avec K appartenant à N. ok par exemple إذا كان K appartenant à N معناها ينجم يكون 0 1 2 3 4 ainsi de suite. donc إذا كان K égale 0 par exemple شنو باش نلقى؟ donc باش نلقى عندي 0 fois T0 اللي هو 0 معناها l'instant T égale 0 c'est un maximum. voilà. توا إذا كان نحط ال K égale 1 fois T0 ça fait T0. donc معناها l'instant T0 عندي un max grand T0 bien sûr. إذا كان ناخد K égale 2 معناها يقول لي à l'instant T égale 2T0 عندي un max. ناخد K égale 3 l'instant 3T0 عندي un max et ainsi de suite jusqu'à l'infini. donc le K هذايا c'est une variable en gros باش نجم نمشي حتى للانفيني. هذا بالنسبه لليو سي. اذا كان باش نرسموا الاي دو تي الاي دو تي كيفاش الفورم نتاعها ما تنساوش ان فيت الاي دو تي الاي هي سي فوا ديريفي دو يو سي بارابور او طون. دونك وقت اللي اليو سي تكون في الماكس شنو باش يصير كي تبدا اليو سي في الماكس الديريفي نتاع يو سي هي كوا سي زيرو باسكو الديريفي هي البونت دو لا tangente. la tangente elle est comme ça ما فيهاش بونت البونت نتاعها 0 دونك الديريفي سي ايغال ا 0 دونك الكورون وقتها يولي صفر. دونك لهنا انيسيالمون الكورون يبدا صفر ومن بعد كي توصل للمين كيف دونك لا الديريفي هي البونت دو لا تانجونت دونك سي 0 دونك الاي سي ايغال 0 دونك لهنا باش يتعدى من 0 لهنا كيف الديريفي سي 0 دونك الكورون يتعدى ب 0. ان غرو كل ما يبدا اليو سي في الماكس الاي تتعدى من صفر. دونك فوالا دونك لهنا هذا منا هذا الاي باش يتعدى منا الاي باش يتعدى منا الاي باش يتعدى منا هكا. ولا كل ما عندي ماكس ولا مين الاي يتعدى من 0. توا puisque الاي هو c fois dérivée de uc par rapport au temps c'est une constante. كل ما الفارياسيون de uc تكون très importante كل ما الكورون i يولي maximal ولا minimal. donc là par exemple في البوان هذا la variation c'est elle est très importante. donc لهنا باش نلقاو الكورون اي في الماكس ولا في المين. مي ان غرو شفنا نحنا في لي ديفيرونت كورب كي عملنا ليتود نتاع ديبول ال سي شفناه اللي هو يهبط من هنا يوب يمشي على اون فالور كوم سا ومن بعد يطلع لنا لا يتعدى من صفر يهبط لهنا اوب كوم سا يوب فوالا. دونك ان غرو باش يكون ديكالي عليه شويه بقداش بان كار دو بيريود. regardez هذه البيريود الكل. دونك البيريود نجم نقسمها une partie deux parties trois parties و quatre parties وهو du coup الديكالاج بيناتهم c'est un quart de période بين الخضراء والحمراء. دونك فما T0 sur 4 décalage. معناها en gros وقتاش الاي en rouge يوصل للماكسيموم eh bien إذا كان الفيرت توصل par exemple à l'instant T0 وقت اللي T égale T0 معناها راي الروج توصل à T0 moins T0 sur 4 puisque فما décalage T0 sur 4. واضح؟ donc لهنا نجم نقولوا I de T توصل للماكس
وقت les instants t sont de la forme k fois t0 معناها les maximum ta UC moins t0 sur 4. Avec k appartient à quoi? Est-ce que نجمو ناخدو k égale à 0? كي ناخدو k égale à 0 معناها باش يعطيني k fois 0 t0 يطلع 0 moins t0 sur 4 معناها لهنا. alors que نحنا ما نخدموش في النيجاتيف. اوكي لهنا خاطرنا on dirait كاين خدينا الماكسيم تاع UC هذايا ونقصنا منه t0 sur 4 mais هذايا en fait ما نخدموش باللي انستون نيجاتيف. دونك نبداو من الكا تبدا من 1 دونك appartenant à n étoile. اوكي كي ناخذ k égale à 1 باش تطلع لي 1 fois t0 هي t0 t0 moins t0 sur 4 دونك باش تطلع لي هذه t0 الا t0 sur 4 يجيني l'instant هذا. donc c'est ça. donc هذا le premier instant, ça c'est le deuxième instant, le troisième instant. هما les instants اللي تكون فيهم الاي ماكسيمال. بيان سور هذايا نجمو نطلعوه اناليتيكمون. اوكي نجمو نطلعوا الحكايه هذه معناها اناليتيكمون مي نخليكم تعملوها ان اكزارسيس. اذا كان فريمون نجمتوا تعملوه vous pouvez me laisser un commentaire وتنقول لكم صحيحه ولا لا. très bien نتعدى dans la question numéro 3. En réalité la bobine possède en plus de l'inductance une résistance R non nulle. Ok, معناها باش يولي دي بول RLC باش يولي des oscillations amorties. La tension UCDT aux bornes du condensateur est enregistrée avec un oscilloscope à mémoire. La courbe obtenue avec la sensibilité horizontale 10 millisecondes par division est reproduite sur la figure ci-dessous. Très bien, donc voilà, on chauffe l'UC تعمل في signal amorti. Donc troisièmement, شنو طلب مني petit a comparer la pseudo-période T et T0. Bon, نبداو نحسبوا déjà la pseudo-période T. Donc نشوفوا لي pseudo-période T ناخذوا من الماكس للماكس نلقاو قداش من كارو. Donc ولا قداش من division. Donc 1 2 3 4. Donc تعطيني 4 division. وهو قال لك en fait division شنو sensibilité voilà 10 millisecondes par division. Donc là or T bon غير or donc implique que T égale 4 fois 10 c'est égal 40 millisecondes. اللي هي 40 10 moins 3 secondes. OK هذه هي T. donc T0 bon T0 مازلنا ما حسبناهاش طلعنا l'expression تاعها c'est égal 2 pi racine de LC mais ما حسبناهاش. donc ça fait 2 pi fois racine de L شنو قال لي هو 0,1 Henri je pense. نرجع لهنا l'énoncé. donc قال لي L01 Henri والcapacité 10 microfarad. voilà donc 0,1 fois 10 fois 10 moins 6. donc ça fait 0,1 fois 10 تطلع 1 تبقى لي 10 moins 6 في وسط الرacine. racine de 10 moins 6 هي 10 moins 3. donc ça fait 2 pi fois 10 moins 3 secondes اللي هي 2 pi millisecondes. donc 2 pi millisecondes c'est à peu près 6, quelque chose 28 quelque chose comme ça. ok 6,28 millisecondes à peu près. donc نجم نحطها 6 28 millisecondes. alors والاخرى اللي حسبناها بكري سي 40. donc لهنا نشوفوا اللي تي la pseudo période des oscillations اكبر من البيريود propre pardon اكبر. وهذا اللي شفناه في الكور خاطر قلنا لا ريزيستانس تكبر في البيريود des oscillations. très bien. pourquoi a-t-on besoin d'un oscilloscope à mémoire? bon تشوفوا déjà لهنا تشوفوا اللي le pseudo période des oscillations c'est égal 40 millisecondes. puisque c'est 40 millisecondes c'est-à-dire معناه إذا كنت تحط في oscilloscope عادي باش يصيروا les oscillations نتاعك هذوما ويكملوا يولي الريجيم بيرمانون يولي التونسيون تولي إيكال 0 يوفا وانت مازلت ما شفتش les oscillations parce que c'est très rapide. donc هذا par exemple باش تبقى 40 millisecondes. هذه باش تبقى 40 millisecondes. ثانية الثالثة 40 millisecondes. نفرضوا لو سينيال إلي امورتي اي بيان في باش يوصل للصفر قبل ما انت تخلط باش تشوف لي اوسيلاسيون الاولى. دونك لازم تونغيستر لازمك ان اوسيلوسكوب ا ميموار باش يعمل لونغيسترمون تاع الريجيم ترانزيتوار هذايا من الاول. اوكي باش نجم تشوف. اوكي دونك الريجيم ترانزيتوار لهنا معناها سي معناها البارتي ان فيت كي فا با ريستي. لو ريجيم بيرمانون هو وقت اللي يرجع يوصل للصفر لهنا يولي ستابل السينيال. اوكي donc pour répondre à la question donc B.
Donc on a besoin d'un oscilloscope à mémoire pour pouvoir visualiser la tension ou les oscillations voilà, pendant le régime transitoire. Ok? Voilà. Et ensuite, donc la dernière question. Calculer l'énergie thermique dissipée par la résistance petit r de la bobine au bout de l'oscillation produite entre T0 égale 0 et T1 égale T. Donc là, كما تعرفوا en fait عندكم le condensateur من الأول كان فيه bien sûr مش الكورب هذه الكورب اللي عطاها لنا هو plus tard, donc c'est la question numéro C. Donc là, hop, عطانا une courbe comme ça. Regardez. عندك السينيال نتاعك يخرج من الماكسيموم لهنا مي من بعد باش يبدا يمشي وينقص. اوكي دونك كنت عندك اون انرجي لهنا at égale à 0, donc le condensateur كان فيه tension et donc une énergie كبيره. من بعد ما عمل اون اوسيلاسيون اي بان الانرجي التونسيون اللي بقات عنده نقصت برشا، دونك خاطر فما امورتيسمون اللي هو جاي من الريزيستانس نتاع البوبين اللي ضيعت الانرجي بار ايفي جول معناها سو فورم دو شالور. Et donc l'énergie اللي بقى في الكوندنساتور بقى فيبل. قال لك اعطيني لا بيرت دينيرجي. اوكي دونك لا بيرت دينيرجي شنو باش نعملوا؟ دونك لازمنا لينيرجي انيسيال، الانرجي من الاول، دونك نعرفوا لي لينيرجي دو كوندنساتور ا تي ايغال 0 هي اللي سميناها من الاول او سي 0 كانت تتفكر. دونك سي ايغال 4.5 fois 10 moins 5 جول. اوكي وتوا لازمنا لينيرجي لهنا، دونك à cet instant là اللي هو t égale t0. donc l'énergie du condensateur à t égale t0 à t égale à t, pardon, t parce que c'est des oscillations amorties, donc c'est des pseudo-périodes. Ok, donc ça c'est égal, normalement, c'est égal 1 demi. عندي deux formules q carré sur c ou c fois uc au carré. donc انا الكورب اللي عندي لهنا فيها التونسيون نتاع uc، هو قال لي en fait c'est la tension de uc. donc نستعمل formule c fois uc de t au carré. معناها la tension انا هي la tension اللي باش ناخذها، la tension هذه وقت اللي l'instant t égale à t. et donc uc de t au carré. et donc ça me fait combien؟ donc 0,5. c هي شنو؟ donc قلنا 10 fois 10 moins 6 و uc au carré. donc كان نقراو لهنا نشوفوا en fait اللي initialement لهنا ça fait 3 divisions, donc 1 2 3 اللي هي تعطيني 3 volts. donc division c'est égal à 1 volt. ريتو حتى ولو ما عطانيش l'échelle en fait verticale à partir من هذا نجم نطلع. donc là اذا كان نشوف نلقاها bon انا ما رسمتهاش مليح لهنا mais 1 carreau et demi, donc une division et demi, normalement 1,5 volts. ok, donc 1,5 volts, donc ça fait fois 1,5 au carré. bon 1,5 نجم نكتبها 3 sur 2 au carré باش نجم نحسبها plus facilement. donc ça fait 0,5. 10 fois 10 moins 6 هي 10 moins 5. 3 sur 2 هي قداه؟ هي 9 sur 4. ok, et donc ça me fait combien? donc 0,5 fois 9 هي 4,5. sinon je peux écrire autrement. donc là 0,5 نجم نكتبها هي 1 demi. ok, donc ça fait 9 sur 8, 10 moins 5 joules. voilà à peu près. donc c'est 1, quelque chose fois 10 moins 5 joules. نشوفوا اللي l'énergie هبطت من 4,5 10 moins 5 ل 1,5 10 moins 5. donc فما une perte. donc la perte delta EC هي l'énergie à l'instant T1 après une période après T, اسمها T en fait une période T, moins EC à T égale à 0 اللي سميناها EC0. donc هذه تعملوا la différence, donc اللي هي 9 sur 8 10 moins 5 moins 4,5 10 moins 5 باش تلقاو حاجة négative معناها راهي هي une perte d'énergie. et donc هذيك هي l'énergie thermique dissipée par la résistance.
Ok, donc اللي باش تحسبوها الvaleur اللي باش تلقاوها هي l'énergie thermique dissipée par la résistance. Et c'est tout. Voilà. Donc c'est un exercice voilà assez complet. معناها حاولوا تفهموه مليح حتى ولو فما حاجات ما فهمتوهمش عاودوا شوفوا الفيديو une fois, deux fois, trois fois. Donc comme ça vous serez à l'aise معناها avec tout ça. وإذا كان عندكم des questions n'hésitez pas à les poser. Voilà, merci beaucoup de votre attention. بسلامة.